36 kawv tiqkawv, Yeqsur mq khoertav ghofdav ler-euq garkawv narhaq-eu dawq. Tiq, Yeqsur ghofdaef lar ghaq-awr aqgar irtaq, aqjeq mrtaq. Nyiq, mirtsaq tsawrhaqzaq aqsurghaq mq khoertav davler haw taq. Smr, Yeqsur-anr jan-eu tsawrhaq-anr Yeqsur dawq aqjox-aer bif yaf taq. Lafkhoer-euq garkawv. Yeqsur shir-awr ghofdaef lar ghaq-awr, 40 nan lafkhoer ghaqkhaer deuq-anr aqyawf-euq ghawrmawr bimawr-awr, Miqyaer Mirkhanq-anr taf-euq laqkhaq caer-eu guiqlanq dawq garkawv aqyawfmaf-anr maeqnaeq-euq mae. Tiqpov-aq, Yeqsur aqyawf-euq zaqlanr deuq uiqler-awr jawr ngae, aqyawfmaf-anr aernaeq-eu, Yeqlursaqlaeq meuq-anr nae taqdov-ir siq. Ngar jawrgar nawmaf yagaq taq-euq Aqda-euq sarjax byanlar ngae keuvni dawqtawq siq. Yorhaq ircuf lafkhoer shawr naeq-euq mae. Aerkhawf, nawmaf ghawqmyanr maqghae-aer, Muiq-eu shawr-eu Yawsanr Miqyaer lafkhoer yashawr taef-a laer, Yeqsur aqyawfmaf-anr aernaeq-euq mae. Khoerngae, aqyawfmaf aer-eu, Sanqpaq-or, nawr nymq-mr Irsaqleqlav tsawrhaq-anr mirkhanq bifkhof naeq ma lor laer narhaq-euq mae. Yeqsur aqyawfmaf-anr aernaeq-eu, Aqda aqyawf nae noeqcaev taq-euq aryamq-anr nawmaf siq-eu maqloq-a. Muiq-eu shawr-eu Yawsanr Miqyaer nawmaf-euq khoertav yaf kale ngae, nawmaf baoq ya taef-a. Khoernar, Yeqlursaqlaeq meuq-anr nae Yurdav mirkhanq, Saqmaqliv mirkhanq hawr-eu mqdzer mirdzer keuvni nawmaf ngaq-euq sarkir kamq-eu tsawrhaq pyeuflar taef-a. Aqda Miqyaer-aq, mq hawr-eu mir-euq baoq dawqtawvluf ngaq-anr bifnaeq laf ghaq-euq mae. Heu baqdanae nawmaf ir-awr, tsawrjeuq tsawrca dawqtawvluf ngaq-euq zaqlanr pyeuflarni maeqnaeq ir-awq. Aqda, Zaqmar hawr-eu Muiq-eu shawr-eu Yawsanr Miqyaer-euq tsawrmyanr uqmov aqyawfmaf-anr ircuf shawr naeq-awq. Ngaq nae nawmaf-anr bif-eu dawq, dawqkawq dawqtawvluf-anr narhaq geuf-awr nae mr-eu gharduq aqyawfmaf-anr maeqnaeq yawq. Mirtsaq heu arsaq saqngae keuvni ngar nawmaf naeq-aer aqmyanluf jawr ma laer aqyawfmaf-anr aernaeq-euq mae. Aqyawf heulof-aer aerghaq-awr, zaqlanr deuq aqyawf-anr khawluf ngae, Miqyaer aqyawf-anr ciqdav lef-awr, aqyawfmaf mawrshaq saqngae keuvni jeqtmq aqyawf-anr ciqdav lef-euq mae. Yeqsur ghofdav lerluf gar zaqlanr deuq hawluf ngae, maeqtsoeq pirghof ni dmluf-eu tsawrhaq nyiq ghaq tiqpov taef-aer ja pyuq ni dovle-awr, aqyawfmaf-euq dawqpae yawfle-awr, aqyawfnyaf aer-eu, Gaqliqlaer tsawrhaq deuq-or, nawmaf aqjeq ghae-eu mq khoertav paw cu hawluf te. Aqyawf nawmaf naeq-aer ghawq-ir-awr, mq khoertav ghofdav ler-eu lof-aer tiqpov parya kale mae laer, aqyawfnyaf zaqlanr deuq-anr aernaeq-eu mae. Khoernar, zaqlanr deuq Yeqsur nae aernaeq taq-euq lof-aer, Yeqlursaqlaeq meuq-anr par ghof kale-awr, nymr tiq nymr lafkhoer taef-aer jawr-awr lof tawqluf mae. Arsaq saq-eu dawq, gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, aqdui yagaq ghaq-euq laftav paw-euq garkawv deuq-anr tafler-awr nae, dzawgeuf paq-aer heulof-aer yasiq yamawr-eu ma. Yeqsur mq khoertav nae oe-euq lof-aer, mq khoertav par ghofdav khofler-euq mae. Garkawv heu lafkhoer hawsher, ghaqkhaer deuq aqyawf-anr khawluf ngae, Miqyaer aqyawf-anr ciqdav lef-awr, aqyawfmaf mawrshaq saqngae keuvni jeqtmq nae aqyawf-anr ciqdav lef-eu mae laer aer-eu mae. Garkawv heugar tafler-awr, Yorhaq yawhuiq 16 yawnyir 28 lafkhoer, Yeqsur yawbae banae aernaeq taq-euq, Ngar-aq, Aqda jawrgar nae oe-awr mirtsaq khoertav oekeuv taq-euq ma. Tiqpov mirtsaq heu-anr nae dov-ir-awr, Aqda jawrgar ghofler ma laer aertaq-euq mae. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, mirtsaq khoertav uqduq tanqluf-eu Miqyaer aqgeu ghaq maqkaq, shir-awr nae ghofdaef lar-awr, jeqtmq-anr jeq-awr mq khoertav ghofdav ler-euq tsawrhaq tiq ghaq-iq maqjawr-a. Aerkhawf, aqdui-euq Sanqpaq Yeqsur-aq, shir-awr nae ghofdaef lar ghaq-awr, aqyawf-euq zaqlanr deuq tiqkawv lof-aer 40 nan keuvni jawr-awr, aerkhawf, aqdui-euq Sanqpaq Yeqsur-aq, shir-awr nae ghofdaef lar ghaq nar, aqyawf-euq zaqlanr deuq tiqkawv lof-aer 40 nan keuvni jawr-awr, aqyawf-euq ghawrmawr ghofdaef lar-euq byacaevni panmaeq naeq ghaq-awr, yawdaef-aer jeqtmq-anr jeq-awr mq khoertav ghofdav ler-euq gar byacaevni yasiq yamawr-eu ma. Aqyawf mq khoertav ghofdav ler-euq-aq, aqdui-euq jawrduq jawryar lavsav ler-euq mae. Jawrduq lavsav ghaq nar, tiqpov parya kale-awr, aqdui-anr sheuqkhof lafle mae laer maeqnaeq mawf-eu mae. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, Yeqsur-aq, Baoq huiq-eu Miqyaer pyeuf-eu mae. Garkawv heu lafkhoer Yeqsur aer-eu, Mq khoertav khawr-eu mirtsaq khoertav-euq baoq dawqtawvluf, Aqda ngaq-anr bifnaeq laf ghaq-eu mae laer aernaeq-euq mae. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, mq khoertav khawr-eu mirtsaq khoertav-euq baoq dawqtawvluf, Aqda ngaq-anr bifnaeq laf-euq mae laer aer-eu dawqkawq heu aqjox-aer aermawf-eu nga laer aernar, aqdir aqmar mq khoertav khawr-eu mirtsaq khoertav kharjav-eu dawqtawvluf, Miqyaer aqyawf nae baetaq-euq mirnae, Miqyaer-euq jeq taef mae. Heudeuq dawqtawvluf-anr bi uvlanr-awr, bi bosav-eu laer Miqyaer aqyawf gaqdui dui-eu tsawrhaqzaq-anr anaeq taq-euq mae. Aerkhawf, tsawrhaqzaq-anr bidaef-awr daefzir bifnaeq laf-euq ghaq Miqyaer-euq dawq-anr narhaq-awr yawdaef daef-eu navmaqtser, khoeqgeuf-eu ghaq pyeuf-eu naef Saqdaq-euq dawq-anr narhaq geuf-eu tiqnan-anr nae, mirtsaq heu naef Saqdaq uvlanr-eu uqmov jawrluf-eu mae. Naef Saqdaq khawr-eu iqbax-euq baoq lafkhoer nae yeurkhof-awr kakhof dov-eu gharduq, Miqyaer-euq Zaqmar Yeqsur Kali iqbax yaq-eu gharduq, aqyawf-euq zir damq-awr siqyaq dovle-euq mae. Shir-eu sanqpaq-euq baoq-anr aqyawf lavcawv-awr ghofdaef lar ghaq-awr, mirtsaq khawr-eu mq khoertav-euq baoq dawqtawvluf-anr aqyawf uvlanr-eu gharduq, Aqda nae baoq dawqtawvluf aqyawf-anr anaeq-eu gar aermawf-eu mae. Yeqsur heulof-aer janr-eu baqdanae, Pirlirpiv yawhuiq 2 yawnyir 9, 11 lafkhoer aer-eu, heu baqdanae Miqyaer-aq, aqyawf-anr dawqtawvluf-eu khoertav taqhuiq taqmanr naeq-awr, tsawrmyanr dawqtawvluf navmaqtser muiq-eu tsawrmyanr aqyawf-anr bifnaeq taq-euq mae. Aqjeq mirnae aernar, mq khoertav jawr-eu maqaer, mirtsaq khoertav jawr-eu maqaer, dawqtawvluf Yeqsur-euq tsawrmyanr uqmov pawcuiv pawdmq yadmq taef-a. Heu uqtaf, Aqda yawshaef khanqsaer ya-euq gharduq, Yeqsur-aq sanqpaq pyeuf-eu mae laer, khaqmae yawqmae navluf sarkir kamq taef-a laer aertaq-euq mae. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, Yeqsur-aq, aqdui naeq-aer aqmyanluf jawrluf-eu mae. Garkawv heu lafkhoer Yeqsur sarjax dzaq-awr aer-eu, Mirtsaq heu arsaq saqngae keuvni, ngar nawmaf naeq-aer aqmyanluf jawr ma laer aertaq-euq mae. Yeqsur mq khoertav ghofdav ler ghaq nar, aqjox-aer ghae-awr nae aqyawf aqdui naeq-aer aqmyanluf jawrnya ta. Aqdui yajawr ghaq-euq lof-aer, Miqyaer aqyawf-euq aqghaer garkawv-anr aqdui noeqmawr luf ma lor. Miqyaer-aq, yawsanr pyeuf-awr mq khoertav khawf, mirtsaq khoertav khawf, mirtsaq dawqdan khawf, yawqgar navluf aqyawf jawr mae laer aer-eu mae. Heu uqtaf, smr ghaq tiq ghaq-euq Miqyaer aqyawfmaf maqghawq-ir nyani, muiq-eu shawr-eu Yawsanr Miqyaer ngamaf naeq-aer jawr taq-euq lof-aer, Aqda Miqyaer, Zaqmar Miqyaer khawf ngamaf naeq-aer tiqkawv lof-aer jawr mae. Yeqsur aer-eu, Mirtsaq heu arsaq saqngae keuvni, ngar nawmaf naeq-aer aqmyanluf jawrluf ma. Aqmyanluf laer aer-eu dawq heudawq-aq, aqyawf aqdui naeq-aer maqjawr ni byaerdzae naeqlaf-eu aryamq tiq yamq-iq maqjav. Mirtsaq heu byov-ir ngae keuvni, aqyawf aqdui naeq-aer jawrluf mae laer aermawf-eu mae. Muiq-eu shawr-eu Yawsanr Miqyaer-aq, Baoq huiq-eu Miqyaer pyeuf-eu mae. Laftav paw-euq garkawv lafkhoer Yeqsur zaqlanr deuq-anr aernaeq-eu, Muiq-eu shawr-eu Yawsanr Miqyaer nawmaf-euq khoertav yaqkale ngae, nawmaf baoq ya taef-a. Khoernar, nawmaf Yeqlursaqlaeq meuq-anr nae dov-ir-awr, Yurdav mirkhanq, Saqmaqliv mirkhanq, mqdzer mirdzer-anr keuvni, nawmaf ngaq-euq sarkir kamq-eu tsawrhaq pyeuflar taef-a laer aernaeq taq-euq mae. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, aqjeq ghae-eu aqdui Muiq-eu shawr-eu Yawsanr Miqyaer-anr yalof tawq-eu nga. Muiq-eu shawr-eu Yawsanr Miqyaer yangae jawr aqdui aqjeq yamr-a laer aertaq-euq taq. Loftawq laer aer-eu dawq heudawq aryaer huiqdui dui mae. Aermawf-eu-aq, Miqyaer aqyawf-euq aryamq-anr aqdui yalof mae. Miqyaer aqyawf gar mr-eu aryamq jav mae. Aqda Miqyaer-euq gar mr-eu lafkhoer, ghawqmya pov Miqyaer-euq aryamq-anr maqloq-a. Miqyaer-euq nuinoeq-anr maqpov-a. Yawqha mrmawf-eu aryamq yawqha kharmr mawf-eu lof-aer mr-eu mirnae, guiqlanq maqbaw gar aqdui yamawr-eu ma. Yeqsur-euq zaqlanr deuq khawf, Yeqsur nae aertaq-euq aryamq-anr maqdawq-aer gar mr-ir lawnmr-aq, aqyawfmaf nae mr-euq khoer-aq, tiqjeq-iq guiqlanq maqbaw-a. Aerkhawf, zaqlanr deuq-aq, Yeqsur nae aertaq-euq lof-aer, aryamq-anr dawq-awr gar mr-eu baqdanae laqkhaq caer-eu guiqlanq dawq, mirtsaq heu khoertav byanlar luf-eu mae. Heu uqtaf, Yawsanr Miqyaer-euq baoq ya ngaejawr, aqjeq mr laer Yeqsur aernaeq-eu nga. Yawqnan navluf, Haleluya, Haleluya laer aer-awr, uqduq tanqnymr-anr hawr-eu yawqha-euq nymr-anr taef-aer jawr laer Yeqsur dawq bif-eu maqngeur-a. Yeqlursaqlaeq, Yurdav mirkhanq, Saqmaqliv mirkhanq, mqdzer mirdzer-anr keuvni, ngaq-euq sarkir kamq-awr laqkhaq caer-eu guiqlanq dawq yamaeq-eu mae laer aertaq-euq mae. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, baoq huiq-eu muiq-eu shawr-eu Yawsanr Miqyaer nawmaf naeq-aer jawr mae lor. Tov lof-aer ngeur nar, nawr aqgeu jeq mr-eu tsaq nga. Nawr Yeqsur-euq garkawv sarkir kamq luf ma lor. Nawr laqkhaq caer-eu guiqlanq dawq maeqluf ma lor laer, yawqhar yawqha yawmuiq muiq-aer bi sharnoeq mawf mir-a. Yeqsur-anr kharjan-eu tsawrhaq dawqtawvluf laqkhaq caer-eu guiqlanq dawq maeq-eu khavbaev jav mae. Laftav paw-euq garkawv lafkhoer Yeqsur aer-eu, Heu baqdanae nawmaf ir-awr tsawrjeuq tsawrca dawqtawvluf ngaq-euq zaqlanr pyeuflarni mr-ir-awq. Aqda Miqyaer, Zaqma Miqyaer, Muiq-eu shawr-eu Yawsanr Miqyaer-euq tsawrmyanr uqmov aqyawfmaf-anr ircuf shawr naeq-awq. Ngar nawmaf-anr bifnaeq taq yaf-euq dawqkawq dawqtawvluf-anr narhaq-awr nae mr-eu gharduq aqyawfmaf-anr maeqnaeq yawq. Mirtsaq heu arsaq saqngae keuvni ngar nawmaf naeq-aer jawr ma laer aernaeq-eu mae. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, nawmaf laer Yeqsur aer-eu dawq-aq, aqyawf-euq zaqlanr deuq-anr taef-aer aermawf-eu maqngeur-a. Aqyawf-anr kharjan-awr kakhof-eu guiqlanq kharya taq-euq Kalizaq yawqghaq navluf-anr aermawf-eu mae. Ir yawq laer Yeqsur aer-eu aqgeu gar ir-eu gar aer-eu nga. Yeqsur-anr maqsiq maqjan-eu tsawrjeuq yawqjeuq navluf jawrgar ir laer aer-eu mae. Ir-awr aqjeq mr-ir laer aer-eu nga. Ngar nawmaf-anr bifnaeq taq-euq dawq, dawqkawq dawqtawvluf-anr narhaq-awr nae mr-eu gharduq aqyawfmaf-anr maeqnaeq-awq. Jan-eu tsawrhaq-anr ircuf shawr naeq yawq. Tsawrjeuq dawqtawvluf ngaq-euq zaqlanr pyeuflarni mr-ir-awq laer, Kalizaq dawqtawvluf-anr Yeqsur dawq biftaq-euq mae. Dawq bif-eu laer aer-eu dawq heudawq-aq, maqmr-aer maqghae nya-eu gar pyeuf mae. Heu baqdanae laqkhaq caer-eu guiqlanq dawq maeq-eu gar heu-aq, aryaer huiqdui dui-eu gar pyeuf-eu baqdanae, aqdui Kalizaq yawqghaq navluf-eu khavbaev pyeuf mae. Ghaqkhaer yawhuiq 4 yawnyir 20 lafkhoer, ghaqkhaer deuq aer-eu, nganyaf yagaq yamawr-euq heudeuq-anr maqmaeq maqtsov nar maqjawr nya nya laer aer-eu mae. Khoergar durni, iqnan aqdui Kalizaq yawqghaq navluf Yeqsur Kali iqbaxzaq gharduq kamq shir-awr ghofdaef lar-euq garkawv laqkhaq caer-eu guiqlanq dawq heu mirtsaq khoertav yawqgar navluf jawr-eu, iqbaxzaq-anr maqmaeq-aer maqjawr coer-eu nuima aqdui lafkhoer bianr-eu loqdui dui mae. Aqjeq mirnae aernar, Maqtaeq yawhuiq 24 yawnyir 14 lafkhoer Yeqsur aer-eu, laqkhaq caer-eu guiqlanq dawq heu mirtsaq khoertav doeni maeqdoe ghaq nar, ngar yaqkale ma laer aertaq-euq mae. Yeqsur naeq-aer nawr yawkawr ma-aer jawrmawf nar, iqnan nae nymq-mr minav-aer nae tur-awr, laqkhaq caer-eu guiqlanq dawqkawq maeq-ir yawq. Laqkhaq caer-eu guiqlanq dawq maeq-ir-eu gharduq, Yeqsur khawf Kalizaq armur deuq khawf, mqtav ghaqkhaer deuq khawr-eu iqbaxzaq noeqtmq luf mae. Aqyawfmaf noeqtmq taq-euq lof-aer, laqkhaq caer-eu guiqlanq dawq heu mirtsaq khoertav yawqgar navluf gaqdoer ni aqdui yawqghaq navluf-anr dar-eu khavbaev mae. Tsawrhaqzaq kakhof-eu jeq ya-eu gharduq Miqyaer nuinoeq tsaq mae. Yeqsur aer-eu, tsawrjeuq yawqjeuq navluf jawrgar ir-awr, laqkhaq caer-eu guiqlanq dawq maeq-ir-awq laer aer-eu mae. Lormav yawhuiq 10 yawnyir 13 15, tiq ghaq-anr-iq maqkhaer ghae nar, dawqmaeq aqjox-aer maeqnaeq nya-eu, maeqnaeq-eu ghaq maqjawr nar, aqjox-aer yagaq-eu, aqyawf-euq garkawv maqya gaq nar, aqjox-aer jan-eu. Aqjeq mirnae aernar, Sanqpaq Miqyaer-anr kakhof-eu tsawrhaq yawqghaq navluf kakhof-eu jeq ya mae laer aertaq-euq mae. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, mirtsaq tsawrhaq yawqghaq navluf kakhof-eu guiqlanq-anr ya-eu gharduq Miqyaer geufmawf-eu mae. 2 Beqtuvluv yawhuiq 3 yawnyir 10 lafkhoer aer-eu, tsawrhaq yawqghaq navluf tiq ghaq-iq maqya cawv-ir ni iqbax noeqpov-eu gar Miqyaer geufmawf-eu mirnae or-awr dawqtawq luf-eu mae laer aer-eu mae. Iqnan tsawrhaq dawqtawvluf iqbax noeqpov-awr Miqyaer-euq mirkhanq-anr tafler-eu Yeqsur Kali-euq garkawv laqkhaq caer-eu guiqlanq dawq yamaeq naeq-ir-eu mae. Maqmaeq naeq-ir nar, aqcawq maqya gaq-a. Maqya gaq nar, janduq maqsiq nya-a. Maqjan nar, tsawrhaq tiq ghaq-iq kakhof-eu guiqlanq-anr maqya nya-a. Nawmaf ir-awr arsiq siqle-awr, arsiq khoer iqlarni janrnya ni ngar nawmaf-anr tserdov taq-euq ma laer, Yorhaq yawhuiq 15 yawnyir 16 lafkhoer Yeqsur aer-eu mae. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, Yeqsur mirtsaq khoertav yaf ka le-awr iqbax yaq-anr pov-awr kakhof-eu gharduq oe-euq lof-aer, Miqyaer aqdui-anr mirtsaq khoertav bidaef bijawr laf-euq-aq, byov-ir-eu tsawrhaq-anr bipov-awr, Yeqsur jawrgar bisheuq khof laf-eu gharduq aqdui-anr yawdaef bidaef naeqlaf-eu mae. Mirtsaq khoertav huiqdui dui-eu gar-aq, tsawrhaqzaq-euq saflar kakhof-eu guiqlanq-anr yani mr-eu taf-aer huiq-eu gar maqjav-a. Aqjeq mirnae aernar, gar heu-aq, gar heu-euq gharduq Yeqsur khawf zir damq-awr nae mrtaq yaf-eu mae. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, naef Saqdaq tsawrhaqzaq laqkhaq caer-eu guiqlanq dawq maqya maeqni ghaq bif luf-eu mae. Garkawv heu lafkhoer Yeqsur Kalizaq yawqghaq navluf-anr aer-eu, Nawmaf ir-awr tsawrjeuq yawqjeuq navluf ngaq-euq zaq pyeuflarni jan-ir-awq. Aqda Zaqmar, Muiq-eu shawr-eu Miqyaer, tsawrmyanr uqmov, aqyawfmaf-anr ircuf shawr naeq-ir-awq. Ngar nawmaf-anr bifnaeq yaf-euq dawqkawq dawqtawvluf-anr narhaq geuf-awr nae mrni aqyawfmaf-anr maeqnaeq yawq laer dawq biftaq-euq mae. Aerkhawf, iqnan Kalizaq deuq myaqmyaq ni tiqpav Yeqsur-anr jan nar ghaq ma laer aer-eu khawf, aqyawf-euq dawqkawq-anr maqnarhaq-a. Laqkhaq caer-eu guiqlanq dawq gaq-ir ni tiqjeq-iq maqmr maqshar-a, maqmaeq-a. Jawrnan yawqjawr navluf kharmr kharshar haw-euq lof-aer, yawsanrkhof jav-eu lof-aer taef-aer, yawqha-euq Kalizaq armur lafkhoer jawr-awr, guiqlanq shar cardawq car-awr, jaceuq pyurdaq damq guiqlanq dawq maeq gar narhaq geuf-eu deuq taef-aer mrluf mae. Aqcawq-anr laqkhaq caer-eu guiqlanq dawq maeq-eu gar-aq, ngaq-euq gar maqngeur-a. Saqlaq deuq khawr-eu gaqlaq pyur-eu gar mae. Ngar-aq, Jarlif khawf maqsiq nya nya, jawr-eu khawf maqjawr hawr-eu mirnae, laqkhaq caer-eu guiqlanq dawq maqmaeq naeq nya nya laer aer-awr, yawqha-euq Kalizaq armur-anr taef-aer jurjur-aer jawr-eu mae. Yawqha-euq gharduq taef-aer sharnoeq-awr, guiqlanq dawq maqmaeq-eu nuinoeq-aq, naef Saqdaq nae dawv anr-awr, naef Saqdaq nae dawv anr khoeqnaeq-eu maqmuiq-eu khaqyeu nuinoeq mae. Naef-euq nuinoeq-aq, tsawrhaqzaq tiq ghaq-iq laqkhaq caer-eu guiqlanq dawq maqbi gaq mawf, maqbi jan mawf, maqbi maeq mawf-a. Heu baqdanae, naef Saqdaq Kalizaq deuq laqkhaq caer-eu guiqlanq dawq maqya maeqni, mirtsaq sanqpaq sanqma pu aqyuif aqtsu deuq-anr ghoe-awr, teudeuq nae yawkhav-aer janrnaeq-awr nae bi lavcoeq-eu mae. Iqnan Kalizaq armur deuq-aq, Kalizaq armur-euq yawsanr pyeuf-eu Yeqsur-euq dawq nawq-anr narhaq-awr, laqkhaq caer-eu guiqlanq dawq maeqnaeq-eu gar-anr ardanq bae-awr, mr-eu tsaq-eu navmaqtser, yawqha-euq Kalizaq-euq gar garkawv heudeuq-anr dawqpae taq-awr, aryer yur-awr mrluf-eu mae. Heulof-aer ghae-eu nuinoeq-aq, naef Saqdaq-anr nae dovle-euq nuinoeq pyeuf-eu mae. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, naef-aq, tsawrhaqzaq yawsanr Miqyaer-euq baoq-anr ghoe-eu navmaqtser, pyurshuir myawqganq-anr dawqpae taq-awr ghoe-eu gharduq ghaq bif luf-eu mae. Garkawv heu lafkhoer Yeqsur paraer-eu, Yeqlursaqlaeq meuq-anr nae taqdov-ir siq. Muiq-eu shawr-eu Yawsanr Miqyaer nawmaf-euq khoertav yaqkale ngae, nawmaf baoq ya taef-a. Taqdov-ir siq laer Yeqsur aer-eu dawq heu-aq, Yawsanr Miqyaer-euq baoq-anr maqya-euq khoerkeuvni, gar tiqjeq taqmr siq. Mr khawf maqmr nya laer aermawf-eu mae. Zaqlanr deuq Yawsanr Miqyaer-euq baoq-anr Yaghaq nar laqkhaq caer-eu guiqlanq dawq maeq ngaejawr, arsiq aryaev ghawqmyani siqle yaevle gar yamawr-eu mae. Aerkhawf, iqnan-euq Kalizaq ghawqmyani Yawsanr Miqyaer-euq banq-anr ghoe-awr nae mr-eu navmaqtser, pyurshuir myawqganq-anr dawqpae taq-awr ghaq ghoe-awr mr-eu gar yamawr-eu ma. Aqjox-aer nga laer aernar, ngar laqkhaq caer-eu guiqlanq dawq maeqnar, aqsurghaq ngaq-anr cawba naeqlaf-euq, aqsurghaq ngaq-anr bala arpoeq bifnaeq laf-awr, bidzaq bidawr laf-euq, pyur maqanr nar, aqsurghaq ngar maeqnaeq-eu gar narhaq-awr jan-eu, pyur maqanr nar, Miqyaer-euq gar huiqlar manrlarni maqmr nya laer aer-awr, pyur-anr dawqpae taq-euq mae. Yawsanr Miqyaer-euq banq-anr navmaqtser pyurshuir-anr dawqpae taq-awr nae mr-eu nuinoeq-aq, naef Saqdaq-anr nae dovlar-euq khaqyeu nuinoeq mae. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, Sanqpaq Yeqsur aqyawf-euq zaqlanr deuq gar mr-eu gharduq pyur ya-eu mirnae taef-aer mr laer Yeqsur maqaer-a. Muiq-eu shawr-eu Yawsanr Miqyaer-euq baoq-anr yaghaq nar, mr ghae yawq laer Yeqsur aer-eu mae. Yawsanr Miqyaer-euq baoq-anr ghoe-awr nae mr-eu navmaqtser, pyurshuir myawqganq-anr ghoe-awr nae mr-eu nuinoeq nuidur-aq, naef Saqdaq-anr nae dovle-euq nuinoeq taefmae. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, naef Saqdaq-aq, Yeqsur nyiq pov tiqpov maqpar yaqkale-a laer, tsawrhaqzaq-anr jaqmyawf myawfluf mae. Garkawv heu lafkhoer mqtav ghaqkhaer aer-eu, Nawmaf naeq-aer ghawq-ir-awr nae mq-anr ciqdav lef-eu Yeqsur-aq, nawmaf-euq maeqshi nae mq-anr ghofdav ler-eu lof-aer, aqyawf tiqpov par yaqkale mae laer aernaeq-eu mae. Aerkhawf, iqnan naef Saqdaq jaqmyawf myawf-awr aerluf-eu, mq khoertav-euq mirkhanq maqjav, siqbur lanma khawf maqjav, mqmaq maqbyav yazir khaeq-eu khav-eu jeq khawf maqjav, tsawrhaqzaq jeqzaq lof-aer shir nar jir mae. Nawmaf hawsher. Jarlif lafkhoer Sanqpaq Yeqsur yaqkale mae laer aer-eu sarjax dzaq-eu dawq aqjox-aer ghae ta. Aqdui-euq aqpoeq aqpiq deuq khawf shirjir-euq mae. Aerkhawf, mirtsaq heu danqbae ngae nae iqnan keuvni-euq tiqkawv maqngeur nga lor laer, 2 Beqtuvluv yawhuiq 3 yawnyir 4 lafkhoer aertaq-euq, tsawrhaqzaq-anr khaqyeu nuinoeq nuidur dawv-anr naeq-awr jaqmyawf myawf naeqlaf luf-eu mae. Iqnan tsawrhaqzaq ghawqmyani naef-eu dawq-anr narhaq-awr, naef-euq maeqnan caw tae ir-awr nae, yawqha-euq saflar daef-eu gharduq aqyaer yawkhav-aer maqyur-a. Tiqjeq maqlaeqhmq, maqlavsav-a. Iqbax binoeq pov-eu gharduq Miqyaer nae bifnaeq-eu aryamq yawqnan navluf yawf ngaef-aer bismq ir-eu mae. Heulof-aer yawdaef daef-eu tsawrhaq guv-eu jeq ghawqmyani jav-eu mae. Aqjeq mirnae aernar, Maqtaeq yawhuiq 24 yawnyir 44 lafkhoer, nawmaf maqnoeq maqdur-aer jawr ngae, tsawrhaqzaq-euq zaqmar yaqkale taef-a laer aertaq-euq mae. Teumirnae nymq-mr nae maqlaeqhmq taq-euq tsawrhaq aryamq keuvlar nar, yashaq taef-a. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or,